uthathwe ngumuntu okwazi ukushumayela kwaphambi kwami. Balungiselele intoba mna chairman ndenze laa nto yenziwe court. Xa ingqina lithetha le nto lithethile, lisenzela lula ngolo hlobo. Ndibonile nami intoba iyawundakha noba indibeke ezantsi kwefestile, intoba nam ndithethe le ndithethiweyo ndihlale phantsi. Futhi imali yokuqinisekisa emakhaya iyawuba mininzi imizuzu emihlanu ndibebile. Kodwa ena ndiyiphawulayo xa ndizawungena yeyoba isikhokelo esikhoyo sinento enamva nje. Andiyazi intoba apho sibamba nakhona uzuqonda Sister Masizi intoba sinento enamva. Ngcono wena nje ukonvina mna kuze intloko uqobo athi ndixakeke izinto zomsebenzi kwanyanzeleka uba ndiziyeke, kodwa kunani waphinde Yesu yaxakekisa ingqondo yam le nto. Kodwa kunyanisile Sister Masiza xa esithi uJohane uBhalaka lo kaSebethu obhala iincwadi ezintlanu eBhayibhileni, yile gospile ibe ziileta ezintathu. Eyokugqibela fayisi wami neencwadi ezityileyo ezibhalwa nguJohane. Kwezi gospile yena ngumahluko kule ncwadi, ayoncwadi iqoqeka lula incwadi kaJohane, ayoncwadi ekulula nam ndithathe ithuba jikajikane nayo ukuze uyiqonde uba ayoncwadi iqoqeka lula. Khangela uchapter 4 wayo apho Yesu evezwa nentombi yaseSamari. Phayana siyifunda ngohlobo esicinga ngalo nesibona ngalo, kodwa xa ndikhangela ngomzekelo uza nokuqhekeka kwezizwe zikaSirayeli. Yile ibangela intoba ndithi ayoncwadi iqoqeka lula le ncwadi kaJohane. Uyaphawuleka ukuba ingathi uyibhale se-Efeso uJohane le ncwadi, kodwa mandiyeke ngoba ukhona umshumayeli emva kwam. Mandithethe lesize kuyo ndihlale phantsi. Uthi unobalisa ufike uYesu bevalelene kwigumbi eliphezulu. Aba bazalwane besoyika ngoba apha phandle kukho amaqembu amabini. Ngapha abafundi bakaYesu bayoyika bavalelene. Kweli cala ngapha iqembu lamaJuda ebelibule kuYesu nalo lixakekile ngoba linewaka yale bebaxelele kuYesu intoba ndizawuvuka ngomhla wesithathu. Naw ngoku abafundi bangapha ukhangela iqhinga ngoba uba yenzekile le nto thina maYuda sizawuthini. Naw uYesu ukufika vayisi wam enzini ifani ngoba uYesu besilindile intoba xa efika phakathi kwabafundi bakhe Sister Masiza uzawufika enomsindo unyana kaThixo ngenxa yezinto ezinzileyo kuye. Kodwa utshintsha ifocus uYesu okanye injongo yakhe kakade ibikuza ngoxolo. Wayiqonda intoba xa ekhupha umyalezo woba hambani ndiyayithuma, uke wabathuma engabanikanga uxolo lwakhe. Kuza kwenzeka laa nto yenzeke eGetsemane xa engena okanye unyana kaThixo ebanjwa uthi umbhali uPetros
engekho waluthi ikrele wayiqabela indlebe yomsoldathi unyana kaThixo. Kodwa uYesu uthi omnye umbhali wanqanda wathi Petrus ayomfazwe yakrele kodwa imfazwe yonkolo uthunyabalisa wayibuyisela indlebe yabomkhonzi. Ngoku Yesu woyika loo nto uthi kubo uxolo malube nani. Unobalisa utsho ngoku into eyenzekayo umnqa wabafundi bakaYesu. uYesu ufika apha bemgqibele engcwatyiwe unyana kaThixo. Bathi xa bemngcwaba abenzi bobubi nababetheli uthi umbhali batshaya balitywina ilitye likaYesu. Kodwa apha batsho uYesu afikile kodwa ilitye lalitywiniwe. Kwazalisekisa amazwi athi ndinakutamba phambi kwakho oluvuliweyo ubala ngenolivala. Ngoba uYesu ugqobhoze ngapha kokutyhilwa kwezibaba wafika wagqobhoza endlini bevalile wangena unyana kaThixo. Ngamanye amazwi unyana kaThixo noba imeko yakho yentambo ivaliwe ngabantu unako uYesu ugqobhoza aphumele. Uthi umphaleli wangena uYesu besoyika kodwa wafika wamisa uxolo. Ndinike ingxaki evice professor. Ndinike ingxaki ematshaya yoba mandishumayele uxolo. Anombuzo uthi lo uthi mandishumayele uxolo enobundibonele bandinalo nalo uxolo. Ngoba the challenge sinayo kukufuna ukwenziwa koxolo sibe singenalo uxolo. Ndiyamthuma njengokuba wandithumayo. Ndifuna ukugqithisa loo nto shema esithi kuwe kupha amathuba alapha esifemelini noba kuthiwa xa kubona iprogress yakho kube khona nabamanga phambili bafuna ufaka ucawa. Nasesifemelini kunjalo, nasekuhlaleni kunjalo. Ndiyaba ukuhlala bengakwazi ne-background yakho nendlela ostruglishe ngayo ufika kwindawo kuyo kodwa abaluvala ucango. Asuke uYesu afulela ucango ngoba uYesu uyayikhangela inhliziyo yomuntu omthandayo. Bantwana bakaThixo wabathuma ke ngoko kodwa abatshaya abaphelelanga apha. Omnye kwabalishumi-2 lowa waphelela phansi komnqamleso emveni kwabethe lowo ngithenda amanga kuye lowo. Uthi unobalisa zange ligqibe litshoyo kwanyanzeleka into yoba nemali ebethengwe ngayo ngokuncatsha uYesu ayibuyisele. Bantwana bakaThixo iyele nolokhayo unokhela omnye umntu kusesixesha loba livezwe libala usebexesha. Ndizawujika shwele ndizawujika kodwa ndiyanithuma vayiswami uThixo ukuthuma aqala nekuxolo kuwe kuqala ukwenzela into yoba xa ufika kubantu othunywa kubo ufika unoxolo ungasebenziswa bakho. Bantwana bakaThixo kuyingxaki ke uthunywa ebantwini abanaziyo uxolo. Kuyingxaki uthunywa ebantwini ungenaxolo. Sister Masiza ukuthunywa sikuthunywayo kokuba sithi apho kukho imbambano sifike thina sinqonde imbambano. Ukuthunywa sikuthunywayo kukuthi xa sibona konakele sifika ndibane ngxaki ke ezinye izinto esiye sizenze. Sister Mfiki sithi kuvutha endaweni yokucima sisuke sangeza umlilo. Sithi kumele senze uxolo sikhangele ibook of order. Sithi abantu bakaThixo bedinga uThixo sikhangele 4.8. Ifike ngokungxaki loo nto. Kodwa ngoku xa sigoduka ndizonicenga oba xa uthunywa nguYesu thumeka kodwa uxolo lungaphakathi. Thumeka unoxolo olusuka enhliziyweni. Thumeka
uxolo olungahanganisiyo ngoba inkathazo kukuncuma amathaya kanti emva kwam awuthethi loo nto kukuncuma kanti emva kwam uphethe ikrele elenzakalisayo ngoba sichithakele ifamilies ezininzi luxolo lungekhoyo achithakele amakhaya amaninzi ngenxa yoxolo kodwa ngoku emva kwale meko unyana kaThixo usitangele into yoba now that esinhlanhlathile wasinika uxolo masibhekele izwi yabona ke ingxaki yobheka ebantwini ile yoba ungangafumani le response ubucinga uzawufumana yona uyakwazi ukuthi vice uze ngoxolo ebantwini basuka abantu bathi kubuphila kwelizwe kuthiwe masimtheste sizawuvela kule kona sitsho uyeke uba kuxolo lukaThixo kodwa uvele isiqu uba umuntu akakathi kuwe izawusuka le bhatyi kuvele ubumna awukadibani nabantu abangena xolo uthi ngeli xesha ubuze ngokwakha uze ngokuzithoba asukathi kuwe kanti uyakundibona into endibhinqa ngayo i-challenge esidibana nayo kweli lizwe siphila kulo kodwa eyona nto mandiqiniseke ngayo oba uyokwenza uxolo ungahambi wedwa kukho umntu ommeme usaphuma olo xolo lunako ufike kutshintsha imeko imeko zethu simosha kuba siphuma siye ebantwini sishiye umnikazi woxolo ngasemva siphuma sibheke ebantwini sithemba ukuthina kanti yiva aba bantu matshayi xa bebheke emawusi bathi besiba nguye ozawukhulula uSirayeli ngenhlawulelo kodwa ngoku ithemba labo